Neng, Neng mau belanja apa mau ngerampok sih ini? Sampai segembolan begini belanjaan. Abang kan malu Neng diliatin orang. Ntar lagi orang bilang itu orang habis diusir kali, gembol pakaian. Abang malu Neng. Belanja kebutuhan sehari-hari Bang. Lagian dengerin amat sih omongan orang Bang. Apaan kebutuhan sehari-hari sih? Segala tambang dibeli, hambal, tabung oksigen. Tambang buat jemuran, hambal buat di ruang TV, biar bisa rebahan. Nah, kalau tabung oksigen, apabila abang sekarat kan Neng udah siapin oksigennya. Emang abang sakit payah pakai tabung oksigen? Ampun deh kalau mending. Ayo Bang belanja lagi, mumpung lagi banyak duit ini kita. Mentang-mentang habis gajian, dikejar kayak acara uang kaget, apa aja dibeli. Kan abang pengen juga bebelian. Iya, ntar abang belakangan kalau Neng udah selesai belanja, baru dah abang. Yah Neng, bukan apa ini belanjaan, bagaimana bawanya abang ribet. Lah belanjaan udah kayak limbah pabrik. Sumbukan maling. Bang, Neng mau beli kalung emas ah yang 2 kilo. Bujuk. Neng kira-kira lah Neng, beli emas sampai 2 kilo. Neng beli emas apa beli jengkol? Lah beli emas 2 kilo. 2 kilo kalau Neng beliin gula bisa bikin kolak 4 jidir tuh Neng. Habis kapan lagi Bang kita bisa shopping-shopping kayak orang-orang gedongan? Ya Neng, orang kaya sih kagak kayak gini-gini amat kalau belanja. Pulang juga bagaimana ini puyeng abang mikirinnya. Bagaimana bawanya ini belanjaan? Gampang Bang, tinggal pesen ojol biar dianterin barang belanjaan kita sampai rumah. Iya dah, iya. Besok-besok abang ogah belanja ngajak Neng lagi dah. Ampun, nu Gusti, nu bage.